Indonesia cozah nih mi thah ruangah Australia le Brazil thin a hung. Indonesia cozah nih ritsi in chawletmi Australia mi pahnih le Brazil mi pakhat tel in minung pariat a thah hna. Australia le Brazil cozah thin a hung. Australia cozah nih Jakarta i a embassy in a lamkal tlunter ding a ti. Cun Brazil cozah nih an thah cangmi Rodrigo Gularte cungah ngaihchiatnak an langhter. Philippine President nih a rammi Mary Jane Veloso caah a nawl hna i an thah lai te ah an zuah rih. Kum 2010 ah Indonesia nih Veloso zal in bing 2.5 kilogram hrawng an rak hmuh i an rak tlaih. A thimi innchungkhar hna nih Indonesia cozah cu an mawhchiat ngaingai. An fale luatnak caah an nawl len ve hna nain an duh hrimhrim lo. An thah hna lai te ah puanhmai huh lo tein thah ding in an nawl hna. An thah hna lai ah an pariat in pakhat le pakhat an i kup ta i mangṭha an i tuah ta. Indonesia nih a ram chung Nusa Kambangan tikulh thong ah kum hra tiang a thlak hna hnuah Australia rammi Myuran Sakumaran kum 33 le Andrew Chen kum 31, Brazil rammi Rodrigo Gularte kum 42, Nigeria rammi pali le Indonesia mi pakhat thihdan a pek hna. An kah hna lai ah thangṭhatnak hla an sa, thla an cam i hlasak bu le thlacam pah in an thi tiah Brazil Gularte sihni Cristina Widiantari nih a ti. Indonesia cozah nawlngeihnak hi ka upat ko nain hi tuahsernak hi fakpi in sual kan phawt i voidang bantuk men in thil sawhsawh ah ruah awk a si kho lo tiah Prime Minister Abbott nih a ti. Chim ka duhmi cu hihi Australia le Indonesia karlak pehtlaihnak ah a biapi ngaimi a si. Asinain a luancia suimilam chung i tuah le lim a simi thil ruangah pehtlaihnak a hnorsuan cang tiah a chim. Brazil President Dilma Rousseff nih cathluan in a chim i atu kum chung i a rammi pahnih tiang thah an sinak nih Indonesia le Brazil ram pehtlaih hnorsuannak fakpi in a langhter tiah a ti. Indonesia thihdan pek le mithah hi UN nuhrin covo biachimtu Rupert Colville nih a soisel. Indonesia nih ramdang ah a rammi thah ding an si tikah zaangfah a nawl ṭung hna. A ram chungah sualnak ruang i zaangfah nawl viar a hnawn ṭualmalmi hi lung a buaiter tiah a chim.